С 15 октября по 15 ноября начинается месячник акции «Белая трость». В Вилюйском Улусе 148 взрослых и 15 детей инвалидов по зрению. В нашем Улусе с 2010 года мы приняли муниципальную программу «Безбарьерная среда», целью которой является доступность для людей с ограниченными возможностями здоровья, и в том числе инвалидов по зрению во всех объектах. Создать условия для оказания качественных услуг по всей сфере, в которых наши инвалиды получают соответствующую помощь и поддержку. Желаем вам здоровья, благополучия, активной жизненной позиции. Үтө күннен күнді бүлүлуғын көрбөттөр обществоларын чилеттере активне кыттылақтыра. Эхегини бука баргытын аан дөйдутағы үрүң Торозка күнүнен онна акцияты ытыла турарынан итити кистинник эгарделибин. Үрүң Торозка ден өйдөбүл олоққа килбите номну тыгынча тоғыз сүсүлбе бир хыллақтын. Очутауга Великобританияга Эдер Джеймс ден фотограф ол сақалга түбәһен ике қарағанан көрбөп болбута. Кини бәйтін олоққа тардығыта, обществоға хыджар бағатыттан, бәйтін Торозкатын маңан өңі краскалан кыхалғатын жоңын урокка ылыннарар оны билиннерер болбута. Келин кинин ниматын Англияға, онтан Америкаға, Европаға, сыя бая Россияға туғанар болбуттыра. Үрүң Торозкалақтар күннере оны декадата ден ытыллар болбута номно үтөкеске кубулуйда. Ине ден туран эхияқа бұға баргытыгар бағары әмәте чеген чәбдік торобияны, қахандағаны қоргутар қомайыр дені білімен, жолла қоргула қары болың әтәңері ғытжың. Былыт курдук ынниян санам арыттоқ қағыр, олох жылға ағытыттан тула өттім қараңарар. Сана илжере сара бакка, ырыны да ахай бакка, доғоттору угуярыды, арыгы олохтон халсы бакка. Жылғамы сүрін ханылара, сана далыны холбон бирге, ая тута жоннун сериге, олоруғым bu sirge. Öğretes daire öğretten kutular o kere da sana sürekte ruhtar ninkatlah kurduk bu kıylatın kanları niliden doyugu kürekler haydarı Doğru göreceğim, doyuk suçu çağırım, kupakta sürekler, dölünler ürerim, minene sürerim, ılanı kaptada, en kurdu güzdükte, dava sakata. Öğretes daire, öğretten kutular, o kere da sana sürekte ruhlar, min kötüh kurduk bu kıynatın kanları, neren doyugun, yürekler haydarı. Nileren toyugum, kürekler haydarı. Daraba, daraba, daraba,
Kömiskeredeyim, güzden günüm uğada. Kaygı kara karaktağım, kayakan geleğim. Deyen uhan kallakına, teybet bin bileğin. Migilerden hoş korkan, miçiliyen kireğin. Koyup soyun taptır yolbun, keginlere geyeğin. Kevisseren kelep pepin, kerekseller beyeğin. Aftar tanıran Allah'ım, ağrıya sırdanım. Kaygı kara karaktağım, kayakan geleğim. Sirten ümitçi bekliyorum, siden tutsan kereğim. Tabakeren talanılan, taptabita süreğim. Dolgun ay suhtağım, dolguya bin kütebin. Kaygı kara karaktağım, kayakan geleğim. Dolgun ay suhtağım, dolguya bin kütebin. Kaygı kara karaktağım, kayakan geleğim. Görseverek isterdim, gördekti tuttabın, kelelere astargın, üstü sabah eredin. Gördektiyle dolguyan, kiri baru bulabın. Astakina homayan, aymana bin aktabin. Sahir bepen bilengin, sara bakkın bilebin. Eder saspın ergiten, erenler bollardın. Gördekine dolguyan, siri baru bulabın. Astakine homayan, aymana bin aktabın. Erde tören olurdum, eni orduk kurduk da, ey gitten teyerin. Komul topun evikin, gördekine dolguyan, biri baru bulabın. Astakina homayan, aymana bin aktabın. Gördekine dolguyan, biri baru bulabın. Astakina homayan, aymana bin aktabın. Над Москвою утро вешнее, золотятся помаленьку
облака. Выезжаем мы с тобою, друг, по-прежнему, все как прежде поджидаем седока. Эх, катались мы с тобою, мчались вдаль с тобой, искры сыпались булыжной мостовой. А теперь плетемся тихо по асфальтовой, ты да я поникли оба головой. Ну, подружка верная, ну, старушка древняя, стань, Маруська в стороне, наши годы длинные, мы друзья старинные, ты верна, как прежде мне. Я ковал тебя железными подковами, я коляску чистым лаком покрывал. Но метро сверкнул перилами дубовыми, сразу всех он седаков околдовал. Ну а как же все-таки получается, что-то в жизни перепуталось хитро. Чтоб запрячь тебя, я утром отправляюсь от Сокольников до парка на метро. Ну, подружка верная, ну, старушка древняя, стань, Маруська в стороне, наши годы длинные, мы друзья старинные, ты верна, как прежде.